Seo Cleachtadh ar lena 15.1. Dúir sé go 200 gram de air ag an 9 céim Celsius agus 500 gram de uisce meascathe leis ag 8 céim Celsius. So cad a tharlaí nuair a thurann tú air isteach an uisce te, cé a chaileann an tas, cé a aigheann an tas. Fan uisce céimiad ag an 9 céim Celsius. Bhíonn tas faighte, cé féin te an air. So cad a tharlaigh den air, laigh sé agus an son téann sé. So chun go laigheach sé beag ml againn agus chun go déach sé beag mc delta theta. Agus cé a chaileann an tas, chaileann an tuisce an tas, mar bhí sé go 8 agus tá sé mé isteach rud ag an fuair. So fuaíonn sé cníoch mc delta theta. So má tá an tas faighte corfam leis an tas cailte, well then beag an tas faighte ag an air sin ml agus mc delta theta don air corfam le ml don uisce. Agus am dul le cúpla uimhreacha chuirteach. Dúirlinn níos luatha ar sé sa Ceist gofuil meas an air 200 gram. Sin 200 fa 10⁻³ chun go laigheach sé tá san tas fólaigh laite sin 3.3 fa 10⁻². So sin ml agus den uisce ha sé chun taobh, so mc delta theta. Is féidirlinn é sin a raibh freisin chun an teocht de ordú. But ní is gin cad éon teocht deirg, so am chun é sin ágad mar delta theta go fóil. Agus tá sé sin corfam leis an tas cailte ag an tuisce. An botún a rinne mé ná an san tas fólaigh laite, ní hinna hán an éireach mc delta theta don uisce. So mc delta theta an tuisce, sin é meas an tuisce, sin 500 gram fa 10⁻³ fa santil tas a uisce, 4,108 fan afrú teochta. Now tuair finara ha delta theta glas agus delta theta gurm ha sé difriúil agus tam chun iad ágan difriúil fa 2 second. Ag méadú seo amach sin 200 fa 10⁻³ fa 3.3 sin 67,000 agus méadú seo ar fad amach míad 836 delta theta. Níl is gom cad é delta theta fós. Agus an son saoil tá 500 10⁻³ fa 4,808 sin 2,900 delta theta. Agus sin ceann glas ha sé difriúil mar caiimiid smaoin bar seo fa second. Delta theta an so sin taobh mar tá sin é an air ag fáil te, agus delta theta an so is a fuairú an tuisce. A cai mé bheith cuairmach do mar caiig delta theta bheith níos mó ná náid i gcónaí. An dá cheann, is cuma cén dá, cai sé bheith níos mó ná náid. Mar scríobh mé sin amach sin 836. Now caiig tí dó dealig tí hain bheith níos mó ná náid. Tá an air ag an náid dtús a cad a chríochnaíonn sé ar. Well aber go dtagann sé go dtí 20 céim. Well den 20 dealig náid sin níos mó ná náid, so sin féin. So sé sin go bra.
a sé sin corfam le chábhíle san ócha fá tíadó delig tí a hain. Bí cuaramach an so. Mar an teocht dtús is se 8 céim sin tí a hain. Beag an teocht deire níos lú, bhí mé cappa beidir 20. But sin lú de 60. A sé sin níos lú ná náid. So níl sé sin ceart. So nuair a scríobhann tú tíadó delig tí a hain, bí cinnte I gcónaí go bhfuil an ceann is mó ar dtús. So cai sé bheith 8 delig 20. Chun go bhféoch sé sin 60 agus sin níos mó ná náid. Mar caiigh delta theta a bheith gcónaí níos mó ná náid. So am chun é seo a scríobh píosa beag níos cuara mí. 67,000 sin fáin. Simig 836 nach sé sin hena féin tíadó delig an teocht dtús sin náid. Bé sé sin níos mó ná náid. Corfam go 2009. Now, cai sé sin bheith 8 delig tíadó. Ónas go méid sé sin níos mó ná náid. Agus é seo níos mó ná náid freisin. Ok. 67,000. Simig 836 tíadó. Mar 836 fá tíadó. Agus an son 836 fá náid, well sin just náid. Corfam le 2009 fá 8. 2009 fá 8. Sin mí céadsa 67,800. Agus an son 2009 fá lúda tí. Well nílas gom cad é lúda tí dó. Sin 2009 tíadó. So chuir mé na ifreachar fad le chéile. An 66,000. Tuair mé céad 66,000 cá céad trasna agus bé sé lúda. Sin na ifreachar a bháin. Ar an taobh eile tá 2009 tíadó agus tuair mé seo trasna. Agus athróg sé sin go lúda. Now tá na ifreachar taobh bháin agus na athrógin ó na tíos a dóna ar an taobh eile. So 66,000 delig 167 cá céad sin 101 lúda 101 míle cá céad agus an son 2009 agus an céad 836 sin lúda cá céad 2026 tíadó. So beag tíadó corfam le lúda 101 míle cá céad reinar lúda 2026. Lúda ar borgs lúda ar bun is féidir darúda dhéanamh orthu. Agus beag tíadó corfam le 34.5 céim Celsius. Now ní é dochad a gcónaí ceiste chur bhfuil cíle buint le sin. Bhí isce gcuin ar 8 céim Celsius. Bhí lacáir gcuin ar 9 céim Celsius. Agus tá an dá ceann go dtí teocht 34 céim Celsius. Bhfuil cíle buint le sin? Anna bheith.